chiningrilo. Pati, pati. Midi hem asor Kumar Sithan lasi Karbi ajoine kangdap komat doi din pinlo, anke lasi hadak keso chelong damloklo, koson pen nani lasi Sar Tuliram Ronghang aphan ta chiningrilo lasi. Nahok pen sitame neli hem asor aphan ma kenangpachele nangpo, pina badam balam sing pidam chiningri dunlo. Nahok pen tame neli hem asor aphan abangke nangpapali dun nangpo pusi nangchiningri dunlo kethe keding atum aphan ta. Nahok pen tame nangbor-i pidunlo lasi pina ke nangpali vek nangpo pusi chipulo neli abangke, neli ahin pen ke. Lasi nelitum ta tangka maha ta ave lasi nanglitum aphansi kethe keding atum aphansi nangchokhalo lasi sar aphan tame to nahok pen tame Sar Tuliram Ronghang ta lasi nangbor-i pidun tha si pina ke. Hem nangpachele line aphansi lasi nangbor-i dun tha si sar atum aphan ta chiningrilo neli ke. To, pini ladak Phuloni BTP along nanglitum pherangke atum aphan nelitum ne chopha pen nanglitum kevang thek apot aphrangsi nelitum akardom pajirlo, kardom. Lasi nelitum kesung alamthe ke lapulo jo, lapu-an pen akesung lo neli ongsar lo Kumar Ingti pu alangli osomar ta bikrai lang lapen ahem kecho longledet kejun longledet ajoine. Amatsi kachongdat chotulo avarsai churi dunlo arleng hai. Ambani ke Bengaluru pirthe an dunlo, kedun pen arnisi ta kam klem longlelang. Kedun pen masi alangli keso cholongloklo, tomon langno, tipli langno tong chu chovat ani kopilo ne. Ama hadak ma krephit tangho. Amatsi ke non abangke hadak pen atum abangke o nangchingthum noi pu alam si ne pulo. Anke nangchingthum noi pulo nelitum ke khoros kadokave apoisa ta ave, koson ma hem ne pacheleji aphan ta. Lasi lahai tangka maha kaduri pen chenglok, lasi Team Karbi Anglong kechari pon alangli Doctor Tuliram Ronghang ilitum kachinghon nei asar khei apharman karjap thip abang, kesung keboi kerapdun Karbi Karbak aphan karjap thip abang. Lasi nelitum chiningrilo, aling pen la neli ongsar Kumar Ingti aphan la hem arbung arphe nangpachele rokji aphan manga kerap abangke aling pen nangrap vek tha pusi neli amehai abang neli ri hongkep pen chordomlo. Lasi alangli Team Karbi Anglong Howraghat MLA Dorsing Ronghang pen chenglok, alanglitum aphansi nangcherapdunpo un-an pen pusi neli ni alangli pu neli armu pi tame chiningrilo, ma neli amat sitame chiningridun, ongsar apok sitame, ada mehai apok sitame. Lasi neli pini arni kechiningri abangke nanglitum aphan nangkepha abangke la-an avelo. Lasi Team Karbi Anglong kechari asong akehai Doctor Tuliram Ronghang pini angbong pen mat akerap neli pivek tha pusi neli abangke chiningri iklo, kardom. Pini nanglitum, dak nelitum arong lo, Konakling arong, pu la Ingti hem neli mekar lo. Labangso achatai along media nangkelirok te, aphrangsi nangtum aphan choro nangji. Lasi ahok lo tema neli ke ladak rong asar lo. Lapu Ingti hem aso ke neli mekar lo. Ba neli phili lo pu ke bang kaprek lo kok lo. Lasi lapu hai lo Komol Ingti pu ahem duri pen ajoine Bangalore si chongdatdun pusi pu kedamtang 12 tarik si kedam. Ege hadak lerok pen sodamphit pusi ako puthot ani abirta longthu. Anke non abangke hadak keso abang serious lo, pini amanang si nangpo pusi pu. Anke pini amanang si nangpo lo nang itum tong selo ke sirung sering nang khai be. Keduk angse, keduk si kechongdat dam. Kon besar lo jo si. Non abangke thangsi ne si. Jo la ilitum Karbi Anglong kachari pon, Team Karbi Anglong kachari pon, kachinghon nei Doctor Tuliram Ronghang sir aphansi jasemet ke chiningri lo. Laso osomar atum arbung si ke dong aphan ke. Non ta hadak si hospital si dolang hospital. Aduh. Si nangli un-an ke cherap si tudung ta laso oso arbung arphe nangpachele rok aphan ke nangliphan si khalo. Sir CEM Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang akhai sir. Lapen te Team Karbi Anglong atum jo ladak Phuloni constituency along MAC Kangbura Killing, lapen te Howraghat MLA Dorsing Ronghang akhai aphan sitame kecherap si tudungji aphan suri suri chiningri si alangtum aphan jasemet kardom pajir-iklo.